Welcome back to my channel, and then let's check it out my new videos, my vlog, and then my curhatan juga. So yeah, keep watching it. Thank you. Ini jam setengah 1 malam pemirsa, tapi saya beres-beres. Saya nggak bisa tidur. David ngorok ya. Jadi karena dia nggak tidur selama 24 jam. Jadi ya saya beres-beres ya. Biar besok pagi saya nggak ngapa-ngapain. Oreo, can you stop it? Ini kucing juga anda. Ya jadi saya baru masak pas pencucian piring. Terus tadi saya masak capcay ya, masih ada sisanya. Jadi mau masukin ke dalam ini. Jadi nasinya saya masukin ke dalam yang kecil. Jadi biar besok anak-anak pulang sekolah, jadi besok mereka baru banget mulai sekolah lagi ya. Senin kena libur selama 10 hari, jadi besok balik normal. Jadi ya tambah sepi rumah saya berarti. Hai, no. Ini kucing ini adalah yang suka naik-naik meja dapur. Kalau si ini enggak, karena dia nggak bisa loncat karena badannya terlalu gede. Jadi dia doang. Ya saya nge-vlognya malam-malam. Jadi biar punya teman, sayanya sendirian. Saya punya pisang kematangan lagi, dan artinya saya bisa bikin snack buat anak-anak. Iya. Making water for David. Oke, karena anak-anak sudah mulai sekolah lagi, jadinya ini adalah adonan pizza yang saya taruh kulkas. Saya bikin banyak. Jadi ya, saya mau bikin calzone seperti biasa. Karena mereka sukanya calzone. Jadi ya, karena calzone juga bisa dibekuin ya. Calzone bisa dibekuin. Jadi ngenyangin juga. So ya, cek resepnya bikin calzone. Ini stok makanan beku saya sudah mulai penuh lagi ya. Ini apa? Oh, ini mac and cheese. Saya masih punya mac and cheese ternyata. Oreo, get down. Oreo, shut. Emang dasar kucing bule ya, nggak ngerti digusah. Oke pemirsa, ini adalah harta karun saya. Jadi seperti saya bilang, kalau anda lagi malas masak, lagi sakit, jadi anak-anak nggak kudu kelaparan karena punya stok makanan. Jadi anda nggak merasa bersalah, nggak kepikiran, maksudnya nggak merasa nggak ngurusin mereka karena sudah ada frozen food. So kalau misalnya mereka nggak mau makan, ya udah terserah.
setia saya adalah that boy, ya. Setia menemani emaknya. Kalau emaknya belum tidur, dia belum tidur. Jadi kalau misalnya kalau saya sakit nih, dia tahu. Jadi maunya nempel terus. Okay, you here? Cemilan kucing. Kucing aja kayak cemilan ya. Oke pemirsa, oke sampai sini dulu. Kita sambung besok, oke? Karena masih banyak yang saya kerjain. So, ya, cacat nanti, cacat besok. Sekarang jam 4.14. Anak saya yang satu, si William belum pulang. Biasalah namanya anak remaja. Saya mau bikin cemilan. Nggak tahu dia bakal pulang buat makan malam, nggak tahu deh. David juga kerja malam ini, jadi saya nggak tahu bakal buat makan malam apa enggak. Soalnya sayang kalau saya bikin banyak-banyak, kadang sayang ya. Jadi saya mesti bikin cemilan aja, biasa kalzon. Jadi anak-anak sukanya itu. Nanti besok kalau kalzonnya habis mau bikin cinnamon roll. Ya sekarang bikin kalzon, karena kemarin saya sudah ketanggung bikin adonannya. Jadi kalau misalnya mau bikin kalzon yang bahan pizzanya yang dimasukin dalam kulkas atau freezer itu dikeluarin dulu ya. Jadi biar dia istirahat lagi. Ini dia ngembang lagi. Jadi saya masukin sini, saya tutup lagi. Jadi biar dia ngembang lagi gitu loh. Jadi biar diistirahatin. Ciu. Sih. Misalnya nggak perlu ngulenin lagi gitu kan, nggak repot-repot. Jadinya kalau biasanya punya stok pizza, ini adonan segini bisa buat sekitar 16 atau sampai 20 kalzon. Bayangin, banyak banget kan. Taruh di freezer, kalau udah jadi taruh di freezer. Jadi kalau misalnya Betawi banget. Jadi kalau misalnya anak Anda besok mau bawa kalzon, tinggal dikeluarin malamnya, taruh di kulkas, terus tinggal diangetin. See guys, it's so quiet, right? Sepi banget. Jadi kayak gini lah setiap hari kalau anak-anak lagi sekolah, terus dapat kerja, ya kayak gini setiap harinya sepi gitu.